セッションタイトルはトレンズ・ザ・グローバル・カンナビス・インダストリー、世界におけるカンナビス産業の潮流です。登壇者の皆様、ステージへどうぞ。登壇者のご紹介をします。シュウィード社テクニカルディレクタークリス・リディ様、米国公認会計士モーゲンスターン代表村田幸伸様、チェコプラハ経済大学セムスアライアンス教授アストラサナチェコ開発研究部門代表リリーフ代表トーマス・ライスカ博士、そしてモデレーターは CBD 事業コンサルタント吉田千佳子様です。それでは皆様よろしくお願いいたします。ご紹介いただきありがとうございます。司会の進行の吉田千佳子です。よろしくお願いします。クリスとノブさんは、クリスはトロント、ノブさんはシカゴの方から、今日は、参加していただいています。会場にはトーマス博士がいます。今日はですね、この世界で活躍する専門家3人に、カナビス市場のトレンドと展望を国別、市場別、課題別という3つのトピックからお話を伺いたいと思います。先ほどもありましたが、質問は適宜受け付けているんですけれども、時間の関係で割愛する可能性がございますので、あらかじめご了承ください。では早速始めたいと思います。最初に国別のトレンドということで、まずはカナダについてクリスに聞いてみましょう。First of all, Chris, let's start with Canada. What are the trends and oversee there? Sure. Thank you very much for having me. It's a pleasure to be here, and I'm honored to be able to speak to all of you. There's a lot of very interesting trends in Canada, and the most reliable data and statistics comes from Statistics Canada and Health Canada, which are two agencies that are responsible for this. So in total, there's about 16 million packaged units of cannabis that are sold across Canada for medical and non-medical purposes. So this includes both medical and recreational cannabis products. And the breakdown of these 16 million products is as following. So for dried cannabis sales, that's flower, represented about 58% of the total sales, which was about 9.6 million packaged units. Yeah, for edible products, such as gummies, and anything else that could be consumed orally, represented about 24% of the market, or 3.9 million packaged units. For cannabis extracts, which includes products such as oils, that represented 17% of the market, or roughly 2.8 million packaged units that were sold. As this is government data, there's a bit of a delay, so this is representing the year of 2021. However, we expect similar data for 2022 and beyond, as it's getting to be an established and robust market. I think it's also important to note that Canada has a population of 38 million people. And so a consumption of 16 million packaged units in 1 year is quite substantial for a country on a population basis. So generally, the trend has been for an increase of consumption since Canada first legalized and become more of an established market. And there's quite a bit of consumption on a population basis in Canada. Thank you. Thank you, Chris. Yeah, Canada is way moved forward. So I think Canada is leading the market, like cannabis market. やっぱりカナダは合法化したのが早かったというものがあって、かなり市場の大きさも拡大しているということが分かったかと思います。では次にノブさん、アメリカについていかがでしょう。はい、よろしくお願いします。アメリカの産業規模についてお話したいと思いますが、先ほどクリスは個数で説明してましたけれども、私は金額の方で説明したいと思います。まず THC キャナビス、大麻ですね、CBD じゃない THC を含んだキャナビスですけれども、これの産業規模が今 4.5 兆円、円にするとですね、になっています。で、カナダとは人口がやっぱり違うので、カナダの大体8倍ぐらいの規模になっています。
で、一方 CBD 市場は THC 大麻の約8分の1ぐらいになってまして、金額でいうと6300億円ですね。日本の CBD 市場が260億円というふうに言われているので、大体それの24倍ぐらいという規模です。で、これがどれくらい今後大きくなるかなんですけれども、一応4年後の2026年の予想というのが出てまして、で、CBD 抜きの THC キャナビスの方で 7.5 兆円の産業になるというふうに言われてまして、この規模になってくると、アメリカのワイン産業と大体同じ規模になってくるので、かなりメインストリームの産業になってくるというふうに予測されています。じゃあ次にどんなものが売れてるかなんですけれども、まず THC キャナビスの方ですね。THC キャナビスで一番売れているのが、やはりカナダと同じくですね、乾燥花ですね。ジョイントなどでスモークするものですね。これが 55%。で、それに続くのがベイプで 20% ですね。ですので、この乾燥花とベイプ両方とも吸うものですので、これだけで 75% ですね。で、残りの4分の1、25% がオイルですとか、エディブルですとか、ドリンクとか、そういった口から摂取するものですね。という構成になっています。で、CBD の方なんですが、CBD の方は全然構成が変わってまして、1位がティンクチャーですね。ティンクチャーはこの CBD オイルとかのやつですね。これが 20%。で、それに続くのがトピカルですね。この肌とかにつけるものですね。これが 15%。で、あとはオイルとかエディブルとかになってくるんですが、乾燥花はどうなってるかというと、乾燥花は CBD の場合 1% です。で、ベイプもたったの 7% しかないので、CBD の方は、吸うものは、8% しかないと。なので、CBD の方はユーザーが全然違ってですね、どちらかというとヘルスケアですとか、あとはスキンケアとか、そういう用途で使われているという構成になっています。アメリカは以上です。ありがとうございます。やっぱりアメリカも規模が大きいので、日本に比べると全然やっぱり市場で出てるものも若干違うのかなという気がしました。続いてではこのセッションの最初の、トピックの最後ですが、チェコのプラハ、今アムステルダム第2のアムステルダムになりつつあると言われてます。Thomas, tell us about Czech or Europe. Hello, everyone. I'm very happy to be here. Thanks for having me. I arrived yesterday, so the jet lag is still a bit in place. So sorry if I don't speak as I wish. Anyway, regarding the situation in Czech Republic and Europe, well, we are talking about cannabis, and many things are very complicated, sometimes even more than necessary. So the same goes for the data on market size. So I would say that the market data, rather than revealing us something, they blur the reality. The reason is that there is very little regulations in place, so most of the products are still illegal. This goes not only for the CBD market, but also for the medical market, medical cannabis market. The reasons are a bit different. With the medical market, based on a research I've done, a large part of the patients do not follow the official distribution, but supply themselves. And therefore, it's quite difficult to keep valid data. Also, Europe, as you know, is not a country, it's a continent with a number of states. And each of them have their own regulations and legislation, which might differ quite a bit. In the Czech Republic, there is medicinal cannabis. There has been legalized for medicinal purposes. This is similar to a few other countries, but this cannot be said about Europe as a whole. At this moment, patients are able to get prescribed their medicine, be it flowers or recently even extracts.
Hopefully, we will have a bit more time to discuss this further, but to conclude it, I think that one of the important part of the medicinal market is the relationship with insurance companies, so the patients get their medicine covered. Thank you, Thomas. では各国の事情が、かなりブリーフでしたけれども、教えていただいたところで、次は、カンナビス市場に関連した異なる市場について、皆さんに話を伺いたいと思います。まずノブさん、吸収合併等が欧米では進んでいますが、その傾向や動向を教えていただけますか？はい、そうですね。まずですね、この大麻産業、合法大麻産業でどんな会社、プレイヤーがいるのかという話をしたいと思うんですけれども、今、だいたい上場企業が40社以上、アメリカ、ヨーロッパにいます。例えば、ニューヨーク市場、ロンドン市場、あとフランクフルト、カナダとかですね。で、その中でも大企業と呼ばれる時価総額が1000億円を超えてくる企業が8社あります。で、ほとんどはだいたいカナダかアメリカの会社ですね。で、その中の最大手がキュアリーフというアメリカの会社でして、時価総額が現在6500億円ぐらいですね。6500億円ぐらいというのはどれくらいの規模かと言いますと、札幌ビールと宝酒造とコカ・コーラジャパン、これを全部足したぐらいの規模ですね。なので結構大きな会社です。大きいんですけれども、創業はまだ12年と非常に若い会社でして、どうやってここまで大きくなったかというと、M&A を繰り返してですね、どんどん買ってくっつけて買ってくっつけてということをやって大きくなってきてます。で、他の8社、それ以下のもうちょっと小さめの会社であっても、大体同じように、いろんなところの会社をどんどん買収して大きくなっているというのが特徴ですね。で、普通ですと、同業他社の、例えば南米とかですね、あとはヨーロッパとか、そういうところを買っていくのが一般的な M&A なんですけれども、例えば他産業の大手企業からですね、出資を受け入れるというケースも結構あります。代表的なのがビール会社ですけれども、ハイネケンですとか、バドワイザーとか、クワーズとか、コロナとか、ああいったブランドを持っているビール会社は、大体この大手の大麻企業、どこかに出資を入れているという状況です。で、将来的にはアメリカが合法化されたら、THC 入りのドリンクを売りたいと、多分そういうことなんじゃないかと思います。で、最近はですね、それとはまた逆の動きというのもありまして、大麻産業のこういったキュアリーフとか大きな会社が、他産業の会社を買収するということも起こり始めています。例えばで言いますと、ティルレイというカナダの会社がありますが、これは業界で今ナンバー3ぐらいですけれども、この会社がアメリカのビール会社を2社立て続けに最近買収しました。で、これはこのティルレイがビール会社をやりたいということではなくて、そのビール会社がアメリカで持っている販売網ですね、これが欲しいと。で、今のところはビールをずっと売り続けるわけなんですけれども、アメリカが国として合法化した場合、その場合はティルレイが自社のですね、THC ドリンクをアメリカ市場にそのルートで売っていこうという戦略を CEO が公言しているので、こういった動きというのは今後も出てくるんじゃないかというふうに言われています。この辺がビッグプレイヤーたちですね、の動きで、だいたいディールで言うと数百億とか数千億とかいう非常に大きな規模のディールなので、うちのような零細事務所には全く関係ない世界の話なんですけれども、小さいものですね、小さい、例えば2000万円から10億、20億ぐらいの案件、これはですね、もっとたくさん頻繁に起こっています。例えば、私の知り合いのところもこことここがくっついた。あと、こことここもくっついたとかですね。あと、こことここは仲悪かったはずなのになんかくっついてたとかですね。そんなことが非常に頻繁に起こっています。これはなぜこういうふうになっているのかというと、構造的な問題がありまして、キャナビス業界全体はだいたい 30% ぐらいの勢いで非常によく伸びているんですけれども、それ以上に新規参入が多いんですね。で、どんどん新しい製品、新しいブランドが立ち上がっていってしまうので、なかなか頑張っててもオーガニックな成長っていうのができないという状況が起こっています。で、優秀なCEO の方々は、じゃあ、M&A で成長していこうということで、自分の会社と似たような業態の会社をどんどん買っていって、横に広げていったりだとか、もしくは自分の会社のサプライチェーンの上流を買っていくとか、下流を買っていくとかですね。これで縦に大きくなっていくと
いうようなことをして、なるべく大きくなっていって、先ほどお話したようなビッグプレイヤーたちが、この会社買いたいなと思ってもらえるぐらいまで行こうと。で、最終的にそういうビッグプレイヤーに売却してエグジットすると。そういうM&A 戦略を取っている会社というのは比較的投資家からも資金がつきやすくて、で、スムーズに回っていくというトレンドがありますね。以上です。はい、ありがとうございます。M&A は多分、日本もですね、来年以降、法改正の後ですね、徐々に多くなってくるのではないかという、海外の見立てがあります。その M&A についてはコンプライアンスですとか、そういった面も大切になってくると思うんですね。クリス、would you tell us about compliance and your background, like, related your background science field? Sure, I would be happy to talk about it. First, I would like to say that both cannabis production as well as compliance in the field is very complicated and should be done on a very specific way for cannabis and not necessarily like any other product. First of all, the cannabis product itself, meaning the genetics, is very diverse. It can produce a wide variety of different compounds, including cannabinoids. What's actually produced by the plant and expressed, which is what we use medically, will depend on how the environment is controlled around the plant. Now, controlling these environmental parameters effectively is critical to getting stability in a product, which is very important when we want to apply this medically to a patient. For example, in the European Union, to meet with their good management practices, so with their pharmaceutical regulations, you have to have batch-to-batch stability. Now, this has actually proven to be quite challenging because you're not allowed to sell the product until you've achieved this for 3 batches, which can often take companies up to a year. And so they use a lot of money operating during that period of time. And so controlling environmental parameters, including the light quantity and quality, air parameters like humidity, and the chemistry in the root zone, such as the fertilizer as well as other products, is very, very important and very, very technically challenging. It's beyond the technical challenge, these things can also be quite costly to control. For example, large HVAC, so mechanical engineering or air conditioning systems, are often required. It can be quite expensive to operate to manage things like heat and humidity. There's also an issue with scaling. So sometimes these issues are much easier to manage in a small facility or when the facility is broken down. But if you try to scale the production, and some companies have become, tens of thousands of plants in production facilities that are over multiple hectares, the technical challenge is exponentially larger. And there's a number of ways to address this. At a fundamental level, it's usually operating procedures and ensuring that you have a large number of staff who are well trained in all these procedures and how they're implemented and controlled and put in place to address these issues. But it's critically important because there can be very significant health risks if these aren't put in place. For example, if there's contamination in the soil, the plants can accumulate lead or other heavy metals. But this is one of the advantages of having a regulated system is you get access to high quality personnel that can implement appropriate and scientifically driven controls to address these issues. Thank you very much. Thanks, Chris. なんかカナビス産業もその環境科学っていうところまで、課題がもう広がっているっていうところが、興味深い、ところかなと思いました。でこの観点からも今後ですね、この研究ですとか教育といった観点が大切になると思ってくるかと思います。トーマス、please tell us about research and academia or education, please. Okay, I will start with thanking Chris for his information on the complexity of cannabis. It's in other words, it's wrong to talk about cannabis as one thing because, as Chris has explained, it's there are many genetics. It's a cocktail of many molecules.
And this actually creates quite a big problem for the medicinal understanding or for the biomedical perspective. The golden standard of the evidence-based medicine are clinical trials. And it's quite difficult to conduct clinical trials for cannabis if there are thousands of cannabises. This can be demonstrated on the ways how cannabis has been made legal in some countries around the world. Unlike other medicines, in the case of cannabis, the legalization didn't happen based on clinical trials, but it happened through the legal shift. Basically, politicians allowed cannabis to become a medicine. So, if we talk about academic research, I've done a number of projects. The most recent one has been a 3 years research project, ethnographic research project among patients and physicians. And what the data show is a conflict between the evidence-based knowledge or evidence-based understanding and the patient's experience, or sometimes referred to as the anecdotal evidence. In most countries, it has not been cannabis and its therapeutic practices or therapeutic effects have not been researched because of a number of reasons, mostly political. So the biomedical knowledge is still largely limited. At the same time, many patients have been treating themselves for decades. So, after the legalization, when medical practitioners became able to prescribe cannabis, there has been many situations in which the patients were able to challenge the knowledge of their medical practitioners, of the physicians. Cannabis and its medicinal qualities are not a part of the medical education at this moment in most parts of the world. I think Israel is one of those exceptions. So me and my research team have suggested, as many others, that it's necessary for the medical community to get educated, and there are a number of projects that are trying to work on that. Thank you, Thomas. では、ここでカーナビス市場がですね、他の市場と絡み合って非常に、拡大しているということがよく分かったかと思います。では最後のトピックとして今後の展望を、皆さんの視点から、話していただければと思います。So Chris, tell us about your perspective on operation. No, sorry. Yeah, free topic. Sorry. Okay, no problem. So one thing I wanted to talk about is the global market in supply chains, and that this is truly becoming a global market and a global industry, and that it's not uncommon to see supply chains stretching around 3 or 4 continents of the world. And this is an area that I'm very active in personally, is helping people set up these supply chains and source this product globally, as it poses many different challenges. For example, there's different types of products being made in the agricultural production, as well as the secondary and third production, for example, extracts. And all these have to work together and fit together properly to have a successful product. In addition, each country has their own set of regulations, and these aren't necessarily put together to work with other countries. So each country has its own requirements, but they aren't necessarily all in alignment globally. In fact, often quite the opposite.
Also, a lack of standardization of products. For example, I was working with a client that ordered a CBD distillate, and they were expecting it to show up as a liquid, and it was sent to them as a solid, which wouldn't work in their product. To conclude, it's a complicated global business that can have a real impact on patients. And firsthand, I've seen a lot of the patients that have benefited in Canada because it's not just a question of cannabis or no cannabis, but often, and I've seen this firsthand, of there's no other products available that actually work for them. Or they have to use something like opiates. Conclude there. Thank you for your time today. I really appreciate the opportunity to be here. では、ノブさん、続いて投資家の視線ではいかがでしょう。はい。そうですね。欧米のキャナビスに、アクティブに投資している投資家の方々が今どんなふうに考えているのかという話なんですけれども、大体彼らは10年後ぐらいのこの業界の先を読んで、それで今の投資判断というのをしてるんですけれども、よく聞くのがですね、2つ大きな業界に分かれるよねという話があります。一つがキャナビス業界、大麻業界ですね。で、もう一つがキャナビノイド業界と。これは全く別物になるよねという話をよく聞きます。で、よくこっちのキャナビスの方がオレンジで、こっちの方がビタミンというような例えをされるんですけれども、例えばキャナビノイドビジネスというのは、キャナビスの、植物から抽出するものですね、成分ですね、CBD とか THC とか、そういったものを使って作る製品だとか、そういったものがキャナビノイド業界、植物から抽出するものですね、成分ですね、CBD とか THC とか、そういったものを使って作る製品だとか、そういったものがキャナビノイド業界になっていくと。で、これは今後どうなるかというと、ビタミン業界に非常に近くなっていくよねというふうに言われています。で、今 CBD って結構、今でも高いと思うんですけれども、もうずっとこれ下がってきてるんですね。THC もずっと下がってきています。で、ただこれはこんなものではなくて、もっとどんどん下がっていくぞと。で、例えば今、アメリカで出回っているキャナビノイドというのは、大体アメリカ国内産がほとんどなんですけれども、最近は中南米産、コロンビアを筆頭にですね、中南米産、アフリカ勢も結構出てきてます。で、そうすると、やはり気候条件が非常にいいですし、生産コストも安いので、アメリカ産なかなか勝てないよねと。そうすると、どんどん値段が下がっていくよねと。で、さらに人工合成をしている会社も結構ありますよね。例えば、毛を発酵させたりだとか、酵母菌を発酵させたり、もしくは家具合成をしたりして、CBD とか CBG とかを作るという会社ですね。で、こういう会社は今はすごく値段が高くてですね、とても戦えてないんですけれども、値段が高い理由はですね、生産規模が非常に小さいんですね。で、これが将来的に、例えばジェネリック医薬品みたいな業界になって、インドの大規模工場で生産を開始するというようなフェーズに入ってくると、おそらく、中南米アフリカ勢よりも下回ってくる値段をつけてくるだろうと。今のビタミンがそうですよね。私たちが取っているサプリメントって大体、人工合成のものがほとんどで、自然由来のものってちょっと、なんていうんですかね、高級品みたいな感じになってますよね。そんな業界になってコモディティ化していくけれども、裾野が非常に広いので大きな産業になるというのがキャナビノイド産業ですね。で、そうなってくると、キャナビスなんて栽培してもしょうがないんじゃないかというと、そんなことはなくて、例えば、キャナビス業界、オレンジに例えられるんですけれども、これ自体をですね、食べるもしくは飲むとすると、これやっぱ美味しくなきゃいけないので、やっぱり美味しいものが売れるわけですね。で、全く同じことがキャナビスでも言えて、これはほとんど、喫煙する場合ですね、なんですけれども、やはり味を求めていく産業になっていくだろうと。よく言われるのがワイン産業に非常に近い産業になるというふうに言われています。実は先週ですね、ラスベガスでクリスと会って話した時も全くクリスも同意見で、このワインの話で結構1時間ぐらい話しちゃったんですけれども、ワイン産業っていうのは喫煙する場合ですね、なんですけれども、やはり味を求めていく産業になっていくだろうと。よく言われるのがワイン産業に非常に近い産業になるというふうに言われています。実は先週ですね、ラスベガスでクリスと会って話した時も全くクリスも同意見で、
このワインの話で結構1時間ぐらい話しちゃったんですけれども、ワイン産業っていうのは産地によっていろんなブランディングをしますよね。例えば、ブルゴーニュだとか、ナパバレーだとかですね。あれはテノワールという概念で、その気候条件ですとか、あとは土壌の環境とかで味が全然変わってくると。で、それがブランディングになるわけなんですけれども、キャナビスも全くこのテノワールという概念がありまして、同じ品種でもですね、違う場所で作っていくと、テルペンの構成が全く変わってくるんですね。つまり全然違うアロマですとか、全然違うフレーバーを作ることができるので、ワインのようなブランディングをして、美味しいものを作って、どんどんブランディング化して、どんどん高いものを作っていこうと。なので、キャナビノイドの方はどんどんコモディティ化していくんですが、キャナビスの方はどんどんブランド化して高いものを作るという、全く真逆の産業になっていくだろうというふうに言われていまして、私もそうなっていくと非常に面白い産業になるんじゃないかなというふうに考えています。以上です。はい、ありがとうございます。では最後に、トーマス、上段にいるトーマスの方から、歯科用と医療用の大麻ですね、についてちょっと話を聞きたいと思います。トーマス、tell us about your views in recreational and medical cannabis, please. Before I get to the outlook of the industry, I would like to get back shortly to the educational part or the way medical specialists understand and work with this very specific medicine. In order for physicians to advise their patients on how to live and to use cannabis, how to live with cannabis, and how to use their medicine, it is necessary for them to understand the practices of their patients and their experiences. So, in order to help with this, we are going to launch a global research project supported by a Swiss company, AstraSana, together with CEMS, which is a global alliance, and we are going to look into the patients' everyday practices and experiences with cannabis. One of the places where we hope that our research will take place is Japan, together with one of the Tokyo's university. Okay, and now to Chicago's question regarding the recreational market. At this moment in Europe, there is nothing such as recreational cannabis market. I mean, legal market, of course. There is a long tradition of the illicit or black market. At this moment, there are several countries that have announced that their plan to create regulations for cannabis to be available for European customers. The Czech Republic is one of those countries, together with Germany, and they announced their plan to start the legal sales from the year 2024. In the case of Czech Republic, there are going to be two channels through which cannabis is going to be distributed. One will be the regular dispensaries, as you can find in the US. The other channel is called social clubs. It's a similar concept as people are used to in Spain. This is a special place where the customers can not only purchase cannabis, but they can also consume it there and receive special advice from trained personnel. It's not going to be conclusion, but maybe beginning for a future discussion. So far, we've been talking about cannabis for the human use, but there is also a huge topic of cannabis for animals, for the veterinary
practitioners or even for pet owners. And this is one of my favorite topics. So if anyone is interested, I would be very happy to discuss it after this panel. So thank you very much for having me. And as I said, I'm very much open to discuss any of your questions after this panel. ありがとうございました。では、ちょっと早足でしたが、各人に、質問がある方はちょっと別途メールですとかウェブサイトから言っていただくか、もしくはトーマスは4階のアストラサナという、ブースにいますので、そちらの方に来ていただければと思います。ありがとうございました。Thank you so much. 皆様どうもありがとうございました。